Kardom, neli Claret Beypi, pini abirta angton pen arju-ik tha. আমাৰ ৰাস্তাৰ সমস্যা সমাধান হ'ব লাগিব। Lakhai 21 Borjan MAC constituency angkang Kabaram Taro arong atovar ningkan 10 plengdet aphi ta tovar kemesen kipiponpe ajok rat atum kedam kevang abangke kasiksak thektik anpinlo. Lasonsi National Highway 39 atovarpi DVN School athengno dongput Hatigar pen Kabaram Taro arong kadokave kilometer 3 anbak ajak kiding do. Bangso atovar kedamtang ningkan 10 12 malom pen kaheno ajok ladak kedo ke-ongdung arat atum arnivang kesung pen kachetong nang pusi ningje rinti. Bangso atovar kesung kachechak nang arji kiding parpik ajok kachechak un-esi kedamtang Vosik niphai 18 arni abangke rat atum kachesong padopon. আমাৰ ৰাস্তাৰ সমস্যা সমাধান হ'ব লাগিব। লাগিব। জল জীৱন দুৰ্নীতি নচলিব। জীৱন। Bangso ahut kaningjepon atengke ladak MLA Doctor Numal Momin, EM Surjya Rongphar atum lamchak chipi pame pamelo. Bonta lamchak chipi dekangdet pen non an ningkan 2 plengdet aphi ta MLA Doctor Numal Momin, EM Surjya Rongphar kachipi dekang alamchak chepapleng thekthe pusi aning kipung arat atum ningjepon rinti. আচলতে মই দুখৰ কথা, আমি প্ৰায় আপোনাৰ আজি 7-8 বছৰ, 10 বছৰ, 12 বছৰ হ'ল এই ৰাস্তা সম্পূৰ্ণ হ'বলৈ তেওঁলোকৰ আজিলৈকে ব্যৰ্থ হৈছে এই চৰকাৰটোৱে। আৰু আচলতে আমাক চৰকাৰে, আমাৰ প্ৰতিনিধি যিসকলে আহে, আমাৰ MLA sir আহিছিলে, MLA ছাৰে নামঘৰত প্ৰতিশ্ৰুতি দিছিলে যে ৰাস্তাটো সম্পূৰ্ণ কৰি দিম বুলি এই 2 বছৰত, কিন্তু 2 বছৰ গৈ আপোনাৰ 10 বছৰ হ'ল। আৰু আমাৰ সূৰ্য ৰংফাৰ ছাৰে আহি ক'লে যে তেওঁলোকে ৰাস্তাটোৰ প্ৰতি, আপোনাৰ ৰাস্তাটো বনোৱাৰ ক্ষেত্ৰত তেওঁলোকে পদক্ষেপ লৈছে। কিন্তু ইয়াত আপোনাৰ ভাবিবলগীয়া আৰু দুখিত কথা কিয়, আপোনাৰ যিমানসকল ৰাইজ আছে আৰু মহিলাসকল আছে, তেওঁলোকে আপোনাৰ যাবলৈ অসুবিধা হয়। আৰু স্কুল আপোনাৰ চাৰিখন পাঁচখনকে আছে, দয়ানন্দ বিদ্যা স্কুল আপোনাৰ LP, ME, হাই, আৰু ইয়াতে আপোনাৰ কাউৰাম LP school আছে। আপোনাৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকল আহিবলৈ অসুবিধা। আৰু আমি মেডিকেলত গ'লে আপোনাৰ 108 মাতিলে আমি মানুহ আপোনাৰ বুকি লৈ যাবলগীয়া হয়। এনেকুৱা অৱস্থাত আমি দুৰ্ভগী হৈ আছোঁ। আৰু ইয়াত আমি আপোনালোকৰ সংবাদ মাধ্যমত স্পষ্ট ক'ব খুজিছোঁ যে আৰু কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদ আৰু আমাৰ ডক্টৰ নোমল মমিন ছাৰক যে ৰাস্তাটোৰ বিষয়লৈ আপোনালোকে প্ৰতিশ্ৰুতি দিব নে কাম কৰিব? Kabaram Taro arong atovar along pharo pharo amonit chingrumsi kesung keboi alam pherangke atum aphan pachinipon. Kedamtang apor ahut MLA Momin kachechak abangke nangpapleng pipon thekthedetsi rat aphan nangchongthuidetlo. Sitame non kedobom KAAC CEM Ronghang ahin pen MLA kilik aphrang jong nangsemar piponvek nangji pusi rat pen CEM Ronghang aphan kachiningri pedopon. বৰষুণ দিলে মানুহ যাব নোৱাৰে। কি আমাৰতো উপায় নাই, আমি ছাৰহঁতক নক'লে আমাৰ কি উপায় আছে? এইখিনি কৰিবলৈ মই কি আৰু? News report, KTV News. Eastern Divisional Bokajan Forest Range angkang non malom Khatkhati Lahorijan Gharial Dubi ahavar malom ingnam ingnar ajo nerlo kejui jam ajok monit atum kedo kedam lapen hem kedo kaphere nang pen sungkrunglo. Langdam sinang non malom ingnam nampi namso anta monit atum thengpi thengphrang kepi kepanahok et lapen rit kepan et ajok marat mareng api mate ingnam ingnar amokha kecho move kedo move pen ajok nonke rong rup arlosi juiphun asonsi nangmandetlo. Lapen la athak kejongpon ahavar malom ke aningkanvang ta vangver asonlo. Lason thakthaksi pining non malom ta laso ahavar malom ingnar ahur ahur damsi ahut penke rong arlo lut damsi monit ahem haihui anta phalangno ponta dolo. Lapen ahut penke kopai kelangno ahut pulote monit atum apran kedam ta nangdokok titilo. Lasi arpu kedo ingnam raikom atum mate Forest Department atum ahut adak pen lahai kachelangdun nangji abangke akenangsot. Athema monit atum thang puthekthe ingnar kehung amen pen ingnar aphan ta kepathi pen a-ok kechoji aphan rirok atum ta do. Mo ejon bak a-ingnar aphan komatne aning kasiksak pen ajok pathilot pulote adai abangke rat atum aphansi ingnam raikom saikhi atum ke akoi arvak liji. Lasi lapuson thangnat aseng tong kave ako pen bangso ahavar pen kepadam etji aphan saideng pon asonte mesenji. Lasi lahai kedo kadokave alam ingnam raikom atum ahut adak pen chelang charidun pulote monit lapen ingnar atum ta apran jokponpo. Sita non malom lapu-an kahuri sai ahut anta Bokajan ahavar kedo ingnam raikom atum ano arjudun longledet asonsi thekpon longlang. News report, KTV News. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkang Langmang Rongphar rong arat atum methang kacheleng anke mesen nangji pura rong isi thurpak pen tovar kaselam asai kedengpon. Athe rong rup arlo tovar kave pulote rat kacheleng penang an akesung do. Jasemet keso ke-un-e ahut pen danglok hithi kulat kedam ahut setame sanghan kachovan aphan kesung thedung khangjang. Laso pen ajok Langmang Rongphar arong kedam atovar ke akele kaheno parpik ajoksi Langmang Rongphar arong asar pen amat japonsi methang kacheleng atovar mesen nangji pura methang asai amo chibikoksi niphli apharman tovar chesemar pon rintilo. Nelitum bangso tovar kave pen ajok rat choki chokam amo setame methang aphan penang an katora do. Lapen non parok jangphong kemen apor setame nangle bom tanglo. Jongsi tovar kemesen ave pulote kachojor damji athai kave pen ajok parok jangphong do-an abangke nahok etpo. Laso ajoksi nelitum atovar chesemar pon nangkoklo pusi chethan pon. Labangso atovar lake kadokave kilometer 3 an do. Lasi nelitum rong isi ke cheselam lap un-edetji. Lasi local MAC anparta Education EM Richard Tokbi nini apharman JCB nangpidun asonte mesenji puta Langmang Rongphar rong asar pen EM Richard Tokbi aphan kerap kachohang mate choningri pon. Avelo kedo kaputhak. Isi hini atum EM sir aphan kedamtang sitame nangraplo. Churulo. Te non kevang thuji sitame. Kedamtang ason thak ako nangrap thuji aphansi. Ako chune 3 kilometer di. 3 kilometer di. To, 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 to. Laso adak abang, itum kedam kevang la arleng ajok hadi. Kejoi keji aphan Richard sir lapen Tuliram Ronghang aphan sitame. Kerapji aphan choningrilo. Pini pen. Netum Theklongso to Theklongthorang arong pen pu Upper Rongphar arong an. So dak kedam kevang tamo kasiksak do. Siksak kasik o mane siksak o ah. Oh, ada, ada, ada. Mane barikha sek pulote netum kangdi kangthak nang lok. Lapen charli osomar ta nai. Lasi tovar ti. Aisa mandetlo. Ngira ti kisu ni puno, jan puno tame. Kachepon kachevan tame netum siksak do. Lasi. Dak local MDC. Richard sir aphan tame kedamtang nangraplo. Alangli aphan chururi un-e. Lalo. Lapen ako alangli nangraplo, lasi rap ta raplo. Netum ta un-an pen netum ta cherap ponlo, alangliphan tame. Lasi non kevangji abang tame la non netum klembom akam tame. Alangli la an pu netum nima lo, lasi ning kangsam pen pini netum aphan nangrap thu, neli pithu tangte, ne parji pusi alanglitum aphan ta choningri dun non thila. Te pini pen ni ko-an nanglitum keklem tang? Pini pen anke netum niphli ta parchelo. Lasi laso dak keklem an abang netum methang khoros pen netum keklemlo. Kebu ta netum lasonsi pon nanglo. Keso un-e pu tame netum lahelo tovarlo. Lasi ladak Theklongso pen ekdom up to ekdom ha, Borpung Tarapung an tame lahelo chelara tovar abang. Nelitum ke inglong tovar tame lasi highway sap lasonsi. Duarbagori pen Thomson Terang report, KTV News. United for Economic Change pu athepi enponsi kedamtang Vosik niphai pho arni Sarsing Teron Langkung Habe Memorial Town Hall along ningkan pho kechok Karbi Anglong Sand Supplier Association asong mahang kethek arni katalon. Bangso amei along KASSA asong along ameiphu Robinson Hanse ahin pen chepahemphu pon, chunbang Kamsing Kro ahin pen mei kepha lamthe kepachini ponsi aluhi kepachini apor enpon. Aluhi aman pen Chief Convener Sar Im Tisso kachetongdun along, Richikip KSA Tiripi ameiphu Samson Teron, lapen Inglongpho KSA Tiripi achunbang Barnabas Killing, lapen penang an ke-ongdun Karbi Anglong Sand Supplier along klemrappet abangpi bangpho atum chetongdun. Sot nai abangke itum education dun. Pini labangso Karbi Anglong Sand Supplier Association atum bang kaprek akhei atum chuvoivoi apotsi thidun jok un, kopi apotsi thidun jok. Lang-et tha nanglitum ladak. Ladak along kedo asong japo a-leader kachikrong atum well educated saide, lo thek atum saide. Apotsi amena right si chini latum. La longdun nangji lapen longdun nangji pu laso chinidet. Klem thekdet. Pini Sand Supplier Association of Advisor jongsi dak advocate pulote constitution pen danglo, legal pen danglo, chiniplot abang kus dak. Mei kepado ponbom apor ahut aluhi atum pen kaningje pon ke, Karbi Anglong along beha bepar anat Karbi atum kachingthurdun penang an thekpon longlo. Lasonsi sangti arlong lapen lang-ok bi-ok longhong a-ok kejor pen chenglok penang an itum Karbi atum keklem kedam thekpon longlo. Lasi non ke itum Karbi beha bepar anat keklem kedam kangthurpon thuji aphan kachethanpon abang do asonte ansose Karbi arat atum ta kachingthur amo chinipon rintipo pusi ningjeponsi mei mesen pen pachunpon. Ong-edet tame, achi-o tame nelitum khei along donation nelitum tame, cherap chetudun bomlo nelitum tame, jakong angbong tame, ba ong-edet tame, nelitum bidi sore pen, ba nane lang ebong, nane, gari angtho chethai aphan, tame nelitum khei along tame, itum tame damtang an tame, itum tame kacherapdun, akrit nelitum tame do. Non nelitum pini ingdeng pho along pen nelitum kamathapon kachingvaipon abang lalo, jate kevang jelang Karbi ariso atum tame ansose choklem chodam thekji, lapen Karbi Anglong ariso ejang atum angtan achongdadam atum dopik. Lasi lahai atum tame dak vang pen methang akhei longri along atum kachongdadam athai ke ilitum along masi kedo. Itum hapu chongdadampo, hadak si ale kedo pu kali, dak mena along si ale do. Bang hapu ke choklem chodam athai ave si Karbi Anglong along kevang thulo. Lasi non bang neli dak pen nang press media thengno along pen neli pachini kangtung abang lalo. Dak ilitum Karbi Anglong along masi kachongdat athai ke-onglo pusi, dak le vang-un, dak le choklem chodam rap pen nang. Ilitum business choklemlo abangke, nane political background aphan ta ilitum pudam nangnelo, konane social organization aphan ta pudam nangnelo, methang akengkam charjap pen kacheklem lahenlo, ale mane kecho ining kangsamnei abangke lahenlo. News report, KTV News. Pini abirta ke la-ansi kangtonlo, dome thakme, kardom.